Juna tusaidayas, Jesúsak Galileanmag wekesauai. Judea nungkanmak wetsuk, nuwiya aintau maata tamau asa. Tujash judío aintau dita muunji uwegshunum aakmaja, yujajakmau anentemtusa jistamtaiji tsawan jeattak wajai. Nina yachi chichajuinak: —Amek juwig juatsuk, Judea nungkanam jintin taijum matsata nui weta, ditash ame takaamugmin wainkatnume. Aents ni takaamun iwainaktatus wakeauk uukag takachu ainawi. Ju ame takaam imag takaakmek, ashi tikish aents aintaush wainainamunum takasta —tiajui. Nunak nina yachi aintaukesh dekas apawi awemamuapi tusag dekainachu asag tiajui. Nunu tama Jesús chichak: —Apag mina awetak, ashi tikich ainaush iwaintuja takasta tujutma waduka eke tsawan jeatsui. Tujash atuminig ashi tsawantak agkan ajurjamainawi. Atumnak ju nungkanmaya aents ainau kajegtamain ainatsui. Tujash minak kajegtuinawi. Wi kadita pengkegchaun takainamun wainu asan, pengkegchauwai tuinamu asag, atumek jiistanmag wetajum, wika minishtarjai. Mina awetiu takasta tujutmawa nunu eke tsawan jeachu asamtai —tiuai. Nuna tusa intayak, ningka Galileanum juwakui. Nunik juwakuitak, nina yachi shiyakagmatai. Niishkam aents dekajuawainum tusa uumak, yaunchuk aak aakmaja, yujajakmau pachisa jiistamaunum weuwai. Judío ainauk nu jiistanum matsamsag, Jesúsan wainkatasag eainak: —¿Dusha tuwig pujawa? —tusag imatuinau. Nunu imat yujainai, nu aents tuwakmaunmaya wajumak nina pachisag: —Duka aentsuk dekas pengkejai —tuinai. Tikich chichainau: —Auk pengkegchauwe, aentsun wainak tsanu wekainuwe —tuinau. Tusa tuinakush iwainak paanmasag chichainachu, apu ainaun ishamainau asag. Jiistamainamu tsawan eja peantu ai, Jesús chakam jea apajui emematainum waya jintinkagtuwai. Nunik nui jintinkagtutai, judío apuji ainauk puyat jusag diinak: —¿Imanik papin aujsachua aandaitkush? ¿O tusaya imatikash dekawa? —tiajui. Nunu aja tuinam Jesús chichak: —Wika minaunak jintinkagtatsjai. Wika mina awetiua nunaun jintinkagtajai. Aents dekas apajui wakeamun takastatus wakea nunu minak dekas apajuin chichamen jintinjamji. Nika ninunak jintinjamtsuji tusa dekamain ainawai. Aents ni naimanjin pachis chichauk, aents antugtuinau eme anenjitnume tusa tinu ainawai. Untsu aents mina awetiua nuna eme anentinme tusa chichauk, wait jusagke chichatsuk, nika dekaskea nunak chichau ainawai. Dekas Moisés atum chicham umiktinun amajchaukairjum, tujash nunu susamuitkujum makichkitigmekesh umiatsjume. ¿Nuniayatkumesh waka minash mantuatasagmesh wakejutagme? —tau. Tusa tutai aents nui pekajainau aikag: —Aminak dekas imanchia nu pujugtame, ¿yaa aminash mantamatatawa? —tiajui. Tiagtai Jesús chichak: —Wi tsawan ayamtai aig, aentsun etsa eagmag nua nui anentai jeatsjume. Moisés, uchi aishmagkuch akiinkuig tuke pakaji ajapjitajum tujamiajui. Nunak Moisésak ni nagkamachu aig atumi muunjum nagkamau asamtai, atumshakam tsawan ayamtai tsawaju aigkish tukedutikin ainagme. Duka dekaske. Atumek Moisés timawa nuna uwegkaig tusajum, tsawan ayamtai tsawaju aigkishkam uchi aishmag akiinamtaig pakaji ajapjin ainagme. ¿Nunin ainayatkumesh waka wi tsawan ayamtai tsawaju aig aents jaun etsa eagmag nuwish kajeagme? Atumek aents dutikamujiya nu shig dekagtsuke pengkegchauwaitigpajum. Shig dekajum duwi nuninai takumesh titajum —tiuai.